amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenos días. Hoy es 5 de septiembre y bueno, el día de hoy hablaremos de una de las escritoras reconocidas en la historia de la literatura femenina del siglo XX y nos referimos a Julieta Campos. Julieta Campos, que un día como hoy, pero del año 2007, falleció. Ella tuvo una larga lucha contra el cáncer y que, bueno, finalmente la llevó a otro plano terrenal. Pero bueno, vamos a hablar de ella, vamos a comentar brevemente. Ella fue doctora en filosofía y letras, fue traductora. Su obra narrativa tiene La muerte por agua o Los gatos también. Escribió Tiene los cabellos rojizos y se llama Sabina, que ganó con ella el premio Javier Villaurrutia en 1974. Leeré un breve fragmento de su novela Muerte por agua. Después de llover, de repente salía el sol al mediodía. Los contornos de las casas, de los árboles, las torres y las cúpulas más altas se dibujaban en la reverberación de esa luz. Un vaho que alteraba los ritmos de la respiración subía del asfalto de las calles. La gente caminaba como si cada cual llevara todo el sol en la espalda. Había poca gente en la calle. Las aceras se volvían muy largas, interminables e inútiles, desiertas, aplastadas fatigosamente por esa luz, por el calor, que derretía los colores y la ciudad confundida y mezclada con sus aristas a la vez que se separaban del mar, se sumergía en las estrías de los reflejos solares, se levantaba un poco del suelo y se quedaba allí suspendida entre el vaho y el sol. Nadie recibía los golpes de frescura, las bocanadas de aire que salían de los zaguanes. Nadie se acercaba a los círculos de sombra que hacían los árboles, tan escasos de las avenidas. La ciudad se aletargaba, se olvidaba de sí misma, se borraba, se desvanecía, se aplastaba como un insecto por muchos colores, muerto y redescubierto por un tenue polvillo amarillo. No había huellas de humedad, ni traza de lluvia que había rebosado las azoteas, los patios y las calles. Se habían tragado toda el agua y volvían a estar resecos a la expectativa. El mar reducido a su ámbito era un gran estanque que se ondulaba apenas de cuando en cuando. La ciudad, caldeada, ardiente, no era más que una ciudad irreal, la ciudad imaginada de un espejismo. Ella es Julieta Campos.